Akunguko ni kenshi. Ubwa mbere, mu muryango dufise amahoro mu muryango. Singomba kuvuga ko turi abamarayika. Iyo hagize agacamwo, turafata umwanya tukicarana n'uwo twubakanye, hama asanze vyashitse je ngaterimuka nkamusaba imbabazi, nawe bishitse akansaba imbabazi, bigatuma twiyumvirira hamwe ikibazo c'ingene abana bacu dushobora kubarera mu ndero runtu canke mu migambi y'iterambere. Kandi kunguko iyo umugabo n'umugore bayaga ntaco batavugana. None umugore wanje aracari muto, yovyara, mugabo kubera ko tuyaga tukabona ko n'umugambi w'irondoka rijanye n'amagara meza tukwiye kukivuganako, nico gituma twavuze tuti tufate ingingo, aba bana batanu barakwiye. Ubu umwana wacu umuherezi navuze ko ari mu mwaka wa gatanu. Urumva ko nakunguko iyaba tutaganira, ubu ngira ngo inyuma y'uwo mwana haba hari nk'izindi nzoya zirenga zingahe. Hanyuma akandi kunguko nuko uyu munsi nirata ko vy'ukuri iryo hinduka ryatumye hari abandi bagabo mu gihugu maze guhindura. Murumva kubw'iryo shirahamwe twamaze gushinga ry'abatangamuco, rego icicaro kiri ngaha ku mugwa wa politike i Gitega, mugabo dukorera mu ntara 9 z'igihugu, mu makomine 64. Muri ayo turiko tugera ku ngo zimaze guhinduka zishika 10,000 hafi n230 mu gihugu cose. None ako sakunguko? Wumva jewe nzopfa? Sinzopfa, naho nzopfa, mugabo hari abazoguma bibuka akamaro nabamariye mu vyo guhinduka. Uno munsi bavuga bati intahe ya Faustin niyo yatumye tuba abantu nyabantu. Ivyo rero birampimbara na kunguko. Aho na ku mutumba mbako twashyizeho ibibanza vyo kwama tuyagiraho ingene dukwiye gutuza amabi afatiye ku gitsina burundu. Mbere bigatuma abagabo benshi bamfatira ko akarorero, abagabo batahora baja mu mashirahamwe uyu munsi bakaba bariko barayahurumbira. Bigakunda ko abagabo, hagize nk'umugabo akubita umugore, nkaza mbona abagabo twese duhagurutse tukavuga tuti aho iwacu kirazira, ivyo vyarataye igihe. Jewe iwanje ko nakunguko, kuko indoto zanje ndabona ndiko ndazishikira, nubwo urugamba rwo kurwanya amabi rugifise ibikorwa vyinshi. Mugabo abariko barahinduka uno munsi ntibariko bagwana intambara zimwe nizo twe twagwanye kera. Uno munsi umugabo ariko aratemberana n'umugore, uno munsi umugabo ariko asangira icupa n'umugore, nta bantu benshi babibona nk'igitangaza. Muri ico gihe twebwe baducira ko amata, bavuga ko twariye imiti, twaganjwe. Mugabo Imana ishimwe, uko kuganzwa niko kwavuye babona ko kwavuyemwo iterambere.